Seguimos acá en FNL junto a Nitro y Trueno, quienes quiero saber sus impresiones acerca de este combate. Bueno, TNT está de vuelta y por fin, después de mucho tiempo, tenemos nuestra oportunidad titular. Aquí con Nitro. Trueno, yo creo que estamos listos para ganar los campeonatos en equipo FNL. Basta de decir que la oportunidad, que no, estamos listos, es el momento. Sí. Chiquillos, yo les quiero decir una sola cosita. Ustedes como equipo se complementan súper bien y les tengo un respeto enorme. Pero no se confíen. Lo mismo le pasa a Clonacepam y les ganamos. Así que nos vemos el 5 de noviembre. Pero nosotros no somos Clonacepam. Vamos con ustedes, vamos con todo. Calma. Seguimos acá en FNL.